Lane sanze, me Lotovert so garanti peye bank sek touzour lamem. Bonn ane 2025, tou bann fami morisien ek fami rodrige, bonswar zot tou. Big Win vandredi garanti pe peye bank sek zordi. E dan panie, nou ena enn minimum 1 milion roupi ki kapav pou ou zordi. Bon, nou lans nou tiraz san pli tarde. Trwa, de, enn, se parti. Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie de la GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel de Lototech. 2025 koumans bien pou 47 fami Lotovert. Vandredi ek mardi, zot tou inn tap plin avek Big Win. Sakenn inn gagn plis ki 50 000 roupi. Zoli net! Ariv nou premie boul dan enn tou ti moman. E se parti! Chek bien, ti bizin ena nimero 16 pou zot. Ala bann zwer Hot Picks koumans sote pile avek sa nimero la kom first number drawn dan Lotovert so Hot Picks. Deziem boul pa pou tarde, deziem boul, se le nimero 7, medam e mesie. Dan vandredi, nepli dir happy hour oubien TGIF aster. Ki nou dir? Nou dir Lotovert peye bank sek. Trwaziem boul. Trwaziem boul, se le nimero 5, medam e mesie. Big Win, mem kan personn pa gagn set bon nimero, li partaz avek bann ki ena sis bon nimero. Samem apel peye bank sek. Katriem boul. Katriem boul, se le nimero 8. Pou pa rat ou sans, mardi ek vandredi, vomie ou fini zwe an avans avek tiraz miltip. Sinkiem boul. Sinkiem boul ariv, se le nimero 14. Nouvo lane, kapav lasans pou tourn dan ou faver zordi. Me Lotovert pou touzour garanti peye sak tiraz. Siziem boul. Siziem boul, se le nimero 23. Bann ki deza ena sis bon nimero, pe koumans met dan kote pou kontign fer lafet la. Alor, pasians, pasians, sispans, dernie boul, setiem boul, se le nimero 4. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 10 zanvie 2025 an ord asandan, nimero 4, 5, 7, 8, 14, 16 ek 23. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 15 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 101 652 roupi. Lotovert fer zot refer net. Lotovert aster li de fwa par semenn, Big Win mardi ek Big Win vandredi, ki vedir ou ena de loportinite gagn Big Win. Peye bank sek sak vandredi ek sak mardi. Prosin randevou Lotovert pou mardi 14 zanvie. Mo dir zot bonn sans, bonn ane 2025 ek orevwar, bye bye. Lotovert, nou refer.